nggosoh pas-pasi beretu atau kami. Tapi toke mengharap tabakini karena kekulan kami. Asang giat motong bidung kesel Tuhan asa karina kami anak berundene bere asa hari berikutnya berituan dua kami pasu-pasu banakal nami. Terlebih mo karina penamparnan indau sinjolmi mingkutan ini ba terlebih sekolahan enggak tuan berikini juga ke Pandin baru duka pekarinana lang deba sing lu kerejo enggak tuan pedukun kita ini kita kami harap kami kita kuno penan kami ibas kata mulat kita otrupen kami ke enggak mo hari berikutnya kene asbune hari maksulohna kemendena ke ipsa kami dek kami berunene enggak mo sak semene doa nami sekatiken kami peneng tumata ngot harapan nami kenapa pas peno kami berundene im kata benamen berunai yang menampai kita udah imutan nami bagi mau panggol putra nami oh kita anda cari yang udah isen aku tidak anda cari en mani dulu ini bagi isen aku oke bagi mau aja mulai temu ke pondok putra nami Anjel, lo tidak Anjel. Langsung kok. Langsung kau udah. Belum cuma tadi baru pengen kamu masuk. Oke. Dibagi pengutan mi. Kita kami dokon. Neng mau kami imo menalam patan ukuran kami. Sanggik no bingke gendang semandane lako medemulan mesti. Petana bingke mau gendang nami. Kami berundene, tapi mau pernah sebuah tempat dah sampai ulang masing-masing. Jadi mulai kami dah kedol kari ini siang rampak, berubah ini. Kalau kami
Sakat karina sud dene dengan nami seperti nami karina imo burung dene. Mungkin kami burung dene. Katiken lo bisa kami karina pasuk-pasuk ng idolo kami. Kadureng dos dake. Dibagi mo parte mkitain kaki kulo nami. No pikitin na kuno penan. Kana sekedar belakan kami mkitain. Angkian mo sa pasadabakan. Harapan nami dak siyo mutakannya bero. Ada silok na tapi ke kulanta asam putih saat kanya papasuna. Kita kanan ke belakang. Tapi kursi nami. Kita yang sembah kami kulo nami. Mereka mau menang basu-basu. Bagi mau ke kulo nami. Mula pe bagi deng. Sa kami kene. Enda nami do pas-pasu mo asang giat. Sugun ke minta Tuhan tak. Asa kan ulan ta makan mendena. Asa betul solohon tabeng kami na burung dene. Mengkitain harapan nami ang mo tuna bis katakan. Karing sulan ken puri nyarin. Kami burung de siap semampu nami. Mengalalangan kene. Hapos nami mitain. Sarang mo sungkunta terbikin ke kulo nami permohonan laku berkat kapayong kenda. Jadi kurang sada kurang dua. Meng nami tatar nami. Sabak kami na burung dene kami dokon. Sungkebi Tuhan asanggiat. Karina sakat sodip dene kan Tuhan. Sakat tabak kami. Asam kini hari berikutnya. Menda-menda ulan tas sakat kita karinana. Terpuji ke kulo nami ikan kanen. Kata-kata perpodi. Ada kurang dua kami dokon. Si mendene mau ingat ke kurang mendene anggian kelupakan nih. Kata nami lihat satu kata karina. Nah, berjolo lihat saatnya pesakat kami tebak Tuhan.
ala berkedekan dos ukur tak. Mula aku sendiri pribadi sangat-sangat dipikir aku. Alau au nama si metua muna nama rugar bawa manghulu dok kasih metua muna kamarupung abuna tua. Au nama son molo tutur partibo peparan di hita saupung. Molo saya kekuteko kesedekah nen pelin kita sambing pe si sada sulang au desiat kita sada kasihan. Ale imo panang pertikin mentai permainkan membungkap perkutani amilen jering gabe perberkat na icumat tuguhen nai imis apo kempungken na situan tabakune pana berita au beroh karina kita lako peberkatkan inang tasinggo sarutuen mi bekas na persekejapan ni mula secara pribadi aku meleng-leng matete ku kasa begitu nak kemiro kami si sepangat katenggo terlebih ke anak berunami biasa anak tidak menolong ulang tabuin oke berunami cender menghadapi kami kula-kula ini ale molo kita kan kira seperti lunami oke berunami roh anggiak memberketakan halangan akan nauli halangan akan adenggan akan berunami do ela nami so ni habi na marah-maranggi asang giat di pudiniari pesta tahun unang maholan pesta jut ni roha songonon ikon pesta dos ni roha piko sadado yu siamu salut na ido to nak tu ido podak kutuhamu na salut na aka anakku parmain para hupu anak paupu si boru lumobi hela do boru do aka bere bere nami dak rudi paupu marsi beta kita mangulahon aka ulam na denggan do aka ulam nauli molo do serohat ta mangulahon pasti do riba tapi pajonohon na do dilina lao mamasuk kita manangasi nakapan nami hami aka hula-huluan mano pasti pasato debata ada nang habak kaburu nami saluhutna asang giat maka bere nami akapoh punami manang sinak kaperohana dengan di persekolahan malo-malo pistar-pistar malo yang kasona pot karizo hatok may patongon di bata merhite tapa berhat non inang tanong sarumadon tu parian persetok kinani dihamuna kaburu nami hila takas do diharoro muna hatamuna nakirodo hame karaja nami hula-hula nami marsoba 10 jari-jari untuk dok si majujungin nahamuna ale takas dolas roha nami merbunga-bunga tangan nami bikamu na ima tinopa ni pamerintah anggiat ma merhitehon na pinasa muna tuhami akka hula-hula muna merlipat gadda me jalan muna sialamat tadi bata alai toto pasolhot kamu diri muna jala buat kamu kapahupui pajor kodirina tubagas joron itu hatai asasi jalo tangiang sisa dan tangiang hita manjalo siat Tuhan na tahapor sei asang giat sehat kita lumobi mandalani tahun 2026 akan dirok dan marsitangiang kita dia kadang-kadang jawab kaburu hela soni hami maramanki nasodoy ro di bakasan tikyon saya di pas-pasu Tuhan manang ahan laut ulam da sida di buat nasia mau letung pian tapon inatanong sarumaton tu panas tu kenani tu napa sigina tu na dengan stu rapa udur mah ya manaruhan ate manang songon dia penno law pasaton tu panas tu kani sisada satahi sada uluan mahita salutna tu songon ido hata nami tu amuna boru nami asa dohon nami songon na yusu tua bakot di namar hal tu dolok na borobian rolas mai kahula-hula muna nakin majalo sil palas roha nami tu nama nami boru nami namang ayan orang talgabe ma imata nami hula-hula muna doa 10 godang ta akan pabusi nami Dawi molo dia hujohot pasat namang burung bahasa dah gabe hudu tima bona su nawi Allah malata ma amang pabusi nami nunga 10 behami manortor makaliangi inanemi imahami sucia bolonan asa na izrokan da inyo situtua tinahul mol na tiyo binan panuhatan bahan magotang situtua asa hudo ko kami toluhali jua-jua orasa stok kejo ati para sada tortorian do hami nakin bama ala torok nami dapotom marboto aido balanga mangarer api pufaran do pui nei dengan nami sa persulangan pisang-isang siro ikeleng-lengan naik kuno ijambu naik manang petulun naik robo kera jalami asa bersih syukur kita ipesa sipasakan nami dengan sebeltok ta padang situ morang dengan sapadan sinaga si diuta do pedang su diuta
Na padang perkeleng-lengan perketelun roh mo kelepaen asa si jalo sulang ten asa tumata ke. Bagi mo gue kesepakatan dai padang deket Nuhuta rebak masuk ke kami. Bagian tundangi alai kami pembinanga bagi ngukubing kami. Nung tumata sukut ala sisa da jambar ngo kita naan kita perisang-isang kita juga keleng-lengan dua ke perketulun-tulun ala mulai binanga ulanen igabingo kenget nak kindai oda siat kita melorbakkan karina kita tumata saya bagi kami bagi dua nai bikin kema mulai dua kala peke roh mo kemi sinai asai set kita asar bak manang rebak mencalo mo kita jambaren mulai tumata rebak kenke dengan sebentar situ orang nai bagi mo dengan sebentar nami situ orang engke padang si jalo preku-reku. Kalau jambar desa ada ngo, ada bolo kita yang ngoi dengan jambar tada. Lihat sate. Nah kita ke Brunei sama kita. Jadi tadi hormat di acara nang huzohon jalan nang hupawak kami di Papanon asa tong dohita nama maketiki hobarni ulanon ikut tuntas do opehenokku berota jam tolu. Jadi dihita paparan de puta si tumorang si pituama boru bere ala arok kurgena kelaporani saya masuk ma hitarina dowi ma yang gidolinami soniyok ni bonasu nakani hulala hubasa matiki homa morotok kami bah Kita salut na paparan na putus si tumorang boru bere ibe bere sada mahita masuk kita do sembeto ni boru sada mahita do dong sapadan sembeto ni boru yang dong sapadan sinaga su nuta padiang su Brunei kambirang nami bru jadi Brunei karina bru padang kambirang sudah nah kita asa dua baris kita mereka padang saya masuk ke idang diluka dua baris kita asa siap bru di bar musim nami di bar musim nami Panjamang berhak-berhak nasar foto kami bonasuk nami. Sanari pasa maju bapak udah di para. Oke, malate mak dos marohatta malate ma ditu hatta songo ni manang pungat dari bagas tikyon sen hami dong atubumu situ orang si pitama narong di Jumatogon boru bere bebere nang songoni padang nadong 2 tahun do sejabu nado do hami marhabu ni roha di bagas tikyon pak ek Saudi angge ma tutik kena mangihut kita betu hatta pasu-pasu tu hamu salukna tinggal honni inang betuon tung songoni para ronami nabu terpasata mi songon ilu manetik anon balas ma roham enggak mah tumibu tarapul rohamuna salukna songani mah hata patujolo sia naung ditabeak kadongan mah narong di hutaon situ orang narong di hutaon padang dong to Pinasa matu abang nabi situ orang di yang gidoli nami terlumubi bonani asuhuton boha amang udah masih sadar tamu doh pedang narong di son nungabe jinga bohu urutan nami jadi nuampe asa tahu udu dia bang bama hatat sadar hati tak bana bang jadi nahu persanggapi hami lubui Makkah hahaduli rejai
tunggal muda hahadoli rajai lupa pade teh lupa nahor lupa ima daka anggidoli siringo molo ulat tahun nang jolo dingkat doon ditangko hata asa barani au mangulah osak kabapa akenong da mulati mari Tuhan mulati tetong nang dihita on nang palagaljang bedo honokku tuho anggia pani ek Saudi do inang ala hodo do ngakku puang dongan nami asa hubulan di hutaon bereng ma ulinai dinggenai molo patapak topak do asa hudulan molo au do honokku tuho Pak Saudi odang alani gugum dang alani nang itor gabe boha naulina dengkat diulah ko maradopon na tua-tua ni huta do paradopon raza ni paradatan adom di hutan nang pala pancang lebar do nokku tuhamu inang au mata dahamu begaket di tatorus alai nang manang lebet begak kita dakka dongan namar sahuta pangido matu Tuhani so padok nak kahulaulatai gugu asa bergugu lakam do inang do keluarga laho pasikopon ararani nguluni denangon nalau bonotan nomuse tu pak barat songoni majolo hatana pesak kami jalan namangi hukma ate molo tumpe akaweru paru huti-hutian ya kanata song sikak nifi parwapir asa pirpoki balu-balu pasamotan asa mato dini hamuna pono nami totong julu-julu dalam dia kapangomoan ditabani songona uma bapani Saudi darong pinatakku nalah batadokku alai tong do benokku song sikak ni eme no lumar duduk malutumpe nagabe holan pusalang endo anggido inang las marohat tarisi songoni man sok kami hata namar dongat tubuh sonari hupasatai ma tu ibotonami manang naborunami sedih anak kanik ate pak bama itu ala on onno boru bere ibebere sak si betuani boru dia tutu nak nge dong sabaran bah wala te raja bulut itu bajen nada bah baru pesta satong masuk akal baru pesta satu komunikasi oke mantap jadi songon ima ay wakona de kembali ke do salam taba ikel otik maula tema di tuhatta maula tema nang dihita salhuna di sonro rohami boru ni sipitua manadong di jumatogo paton ngai sodok boru marpa dan boru sinaga suni huta adong isorapak dohami omma tutuhami ito eksa do edeson asirohani Tuhan di partua ni inang nataha holong yon sailam tu tiur nama tujulan nyarion taba maka rejeki di itu nang tueda song ni nang aka main nami do paraman nami lam tu majuna aka parsikolanna aka dapot nata lului jupan nata jalahi jadi nabodari itu eksa terharu duau do edaison hubege situa do sada situa do inang udon jadi pangiduan nami tu ito do tu eda ikon adong mahaman nong nagabe situ ada itu do eda jadi sitiru do hape bogas ni inang nataha olongyon sitiru do siang giak matong tu akapino parnan do tujulon nyarion di hamuna aka main nami paraman nami totong ma akan hadenggan taha berjuhom mana martuhan taha holongnya kadongata asa di pasu-pasu tuhat tahita tujulon narion tu songon ope ito do eda di son si babonon nami songon gati ni keras bunga ito do eda saya tu nadengga ma piakna tujulan niron benon ni ito nang eda sudi keluarga di son tebak muda peka mulai tema songon ni mahatasan hami nggak sada aketo sada mai tatong mansalo haite di para musik nami gabereja nami ala borhan dohami sabinang estilu pak parandai soh mikeperin ba malube arang-arang dairi mobile
songonima bonasu nami di haroro nami naboy ukak ni roha do rohana ikhlas napas haton nasu sadiai mamita mamasuma amat tadi bata khususnya di keluarga ni inaon ina opung eksaudion natusira tutong ginama iya natugula atas cina iya tugula tutong ginama sotung manarita todim sotung manarita nang badanmu tung ina mana boy tarpatu pahami di tonga-tonga ni hita namar hamaranggi namar boru hok namar hula-hula alai ati pesongoni pai masuk pasat kami pagi do hami do hasatan do ciu-tiu ham masuk nami ati bohade bareng sidohonmu pasat kami dikon tu bona suhu nami Mulia tema saya harus mahitade. Mulia tema perjolo atas nama keluarga besar marga Padang do para uputua situmorang maka maleteho tutu hatta alelian do pehasehaton di hita. Raja ni dengan tubuh Raja ni buru nami Raja dengan sapada nami sila kesut ni utar pendiangan si utar mengihut do buru nami do saat bere Hulala hami do manang sungot iya pampinan nami di nasalaunon ale au tung man selas doro hakku terharu duau di haroro buna alahu motor manang sungot dia merdangan sahuta merdangan tubuh pahupukon lung ojak gabi suduk hela di tengah-tengah di keluarga besar hula-hula nami markasi mare-mare tong do ala ni perguluan do siganu pari raja nami raja do tubuh do akab ampuru jalahu boto de hurang takas di bana mangyuton aka ada di dua ton di do posor hakku di hamuna hahangku popar uputuan situmorang ajar-ajari hamun yon popukon anak munon poputon asa di boto lo mangyuton ulaon di popar uputuan situmorang do di keluarga besar marga Padang do nyon pohupuk kubur si Marion alana tubul lata do piondang ngadong do pidiat tu si manangah ale molo tetok di tiro amu raja dengan tubuh do amu akan burku akai botokku dan salah paingoton akai nong na do among na tu akka ulam na dengan jala ido dan napasi ngoton ale paingoton do amu akan buru nami paingotamu